Kedamtang 2005 aningkan Karbi pen Dimasa kacharvo aron along Langmili havar along pen bang 16 atum aphan Dimasa atum kanghon kangjinso avepin pen kethu kethat pen alanglitum aphan apran armut kangdetlo. Penang 2021 aningkan an abangke ningkan 7 an kechoklo. Bonsitame Langmili havar along pen apran kedamvek ahemsor atum aphan sorkar atum pen tingban thom anpar ke thangnat kerap pajirpon avelang. Bonta lapu anat Charchim along Dimasa arideng pen apran kedamvek ahemsor atum aphan ke sorkar atum pen lakh 5 atangka pajirpon tanglo. Lasi Langmili havar along atum pen sitame alanglitum kelong nangji atangka lakh 5 atangka sorkar pen kepanongpi atum aphan alanglitum pen sitame chelong nangji pusi alanglitum CEM Tuliram Ronghang lapen council along sitame alanglitum pen batai batai alanglitum chingki chethanponlo. Alanglitum angbong chingki chethanpondet aphi sitame pini arni sitame alanglitum laso atangka kelonglerek ajok sai jokje pen Jakhong niphai 3 arni Diphu Langmili LP School Borsing Ronghang arong along alanglitum thurpak pen kachesong asai kedengpon. Lapen alanglitum kelong nangji atangka longle tik ke alanglitum kachesong ingtonponpe pusi alanglitum hang tarampon. Sangsai, netum sangsai. Netum aphan kerap longle tik. Netum sangsai, netum sangsai. KAAC pen nelitum aphan longle tik. Netum sangsai, netum sangsai. KAAC pen netum aphan nanglongle tik. KAAC pen netum aphan nanglongle tik. Netum sangsai, netum sangsai. Netum aphan kerap nangpipe tik. Netum sangsai, netum sangsai. KAAC pen netum aphan nanglongle tik. Labangso adharna kephapon nangkok athe alam abangke lahelo, kedamtang ningkan 2005 aningkan khei pen khei angbong kacharvo Karbi pen Dimasa aron ahut Langmili pen kesungdun, Langmili pen kethidun atum aphan pini arni an sitame KAAC pen thangnat akerap pipe, labangso alam ajoine si pini nelitum labangso adharna phapon nangkoklo. Kedamtang 2005 aningkan October 8 arni Karbi pen Dimasa angbong ladak ron nangdolo, ron nangkedo along Langmili kadokave rong 17 arat sose, rong 17 angbong pen rong 8 atum aphan abangke hemrit me nangkailo, lapen hemrit me kekai chot kali, bang 16 atum aphan apran armut tekanglo, chenek holo tekanglo. Ari akeng ingnang peme peme si nopak pen achethok thatlo. Hele aguli pen ap tekanglo. Lapusonsi tengne un-epin labangso keduk kesung nelitum chetong nanglo. Lasi pini nelitum labangso dharna kepadopon abangke lahelo. Assam State pen, Assam State Government pen la kithi kejangdun atum aphan, martyrs atum aphan kerap nangkepale labangso tangka pini arni an sitame Langmili asor atum aphan kerap kipiponpedet aputhaksi pini labangso adharna pen ajok rat athengno mate pherangke atum athengno parno pon nangkoklo. Kedamtang 2018-19 kuti 10 atangka nangkepale do. Labangso kuti 10 angbong pen Langmili arat atum aphan pini arni an tame kerap piponpelang. Pudame, lapusonsi Charchim along kachophodun atum aphan abangke pipon-etlo, lake news along bethe ta klanglo lapen rat atum sitame chinidunlo. Bonta Langmili asor atum aphan ke pini arni an sitame kerap piponpelang. Neli Council along Joint Secretary Michael Timung alangli kaningje do, Langmili arat Dimasa arideng pen, Dimasa okchungpran atum along pen kithidun kejangdun atum aphan abangke martyrs pu hokpon un-e pu alamsi alangli kaningje dam do. Alangli ahin pen labangso kehokpon un-edet alamthe lake nelitum ahin pen pinremji, lake alangli jongjung pen aning kechepalangno, alangli methang ideology, alangli methang monopoly, halabangso aron pensi alangli Langmili asor atum aphan lake martyrs pu hokpon un-e pu alam ke alangli pen kaningje pon do. Ke asap ta avelo, pudamlo tangte nelitum abangsi kesung abangke ang ang kilit silang, theke Charchim along abangke haladak ke bus humni atum aphan khangsi haladak abangke thuthat lapen pathilo, risim kangtang pen pathilo. Bonta Langmili asor atum aphan ke lake apran amoi chot lapu kali, bonta ahem arit lapen alongle phelang an tame angton kadokave che-o nang-etlo. Lalo nelitum ahin pen abangke. Lasi rat pen abang le labangso alam abangke mathapon ra ingsainon. Nelitum abangke Dimasa pen Karbi atum la ron apotsi nelitum ke dak chesong nangkoklo. Apap avepin, adai kavepin pen neli hem asor keduk kesung kephodun nang, kethi nang, bang ron pen kevangsi, hili pensi ke-ap tekangsi neli hem asor ta Laso ron pensi kithidun nangkok alam pensi netum ke chesong nangkoklo. Ako neli sopi aphan ta me pensi nangkekaipi, neli sopi ta thidun lotlo. Ako neli kechobipon okorjang apap avepin, adai kavepin neli sopi ta. Neli sopi aron lo neli korpo asopi neli kechobipon. Laso oso aphan ta ko-an lone bang aduk kanghoi, kechinek tekang, kehulu tekang, apran ta armut tekangdetlo, aphu ta chep kang-ikdak anlo. Anke nelitum, nelite latum hem ta inut nat ta inutvetlo. Hala laso oso apo lo. La inutvetlo kejokdun ke. La-an ke nelite, nelite po atum anta thilaplo. Hem ihum pen laso la neli su lo, neli korte asopo lo, la inutvetlo. Anke nelitum arong pen kithi ta ongneilo. Hala me kecho atum ke dead body ta kelongle pon longledetlo, dead body ta. Hala hile ke-ap kethu kethat atum an ke dead body pon longpoplo. Seta neli sopi aphan abang ke dead body ta pon longledetlo. Nangli hem men bang ko-an Omlo. Nangli hem apran men kedam. Bang dam kami council pen government men aphan kepi. Council apen abang ke netum hangdampo, CM sir abang ke nangpipo pusi, hala Charchim Prisek ta netum meeting dosi CM sir abang ke nanglangpo pusi netum aphan pu, seta non an seta akerap abang ke longlelang. Nanglitum laso songbompo, netum longle tiktak ke netum ke mekri meklang pen seta netum ko-an ke kechesong aphan ke netum bor-iponji pusi ning chemathalo. Thom thom abang nangpilo. Ting ban thom thom abang nangpilo. Kaprek thana ta bela. Seta ting abang ban thom thom netum longlo. Neli men Borsing Bey pulo, pen neli rong henlo first. Kepho chenglo. Ne don throk, don throk ta inut, idon abang ke la Engleng hem, laso akorte asopi dak abang masi la thidunlo. Hi kithi aphai ke, kene bang throksi. Lapen ke throksi ke den nerkep ta hala. Inut abang ke, sarpi abang ke, ne poisa ta longle, lapen ke pul moton ta ponpe, labang ke, sarpi abang ke, sarpi inut, aphrang ke laso sarpi aphan pathithe, aphi ako kevang thusi, laso sarpi aphan pathi tekang. Pathi tekang. Laso kachesongpon along rat sai kemklem abang Saising Rongpi sitame chetongdun lapen Langmili havar along Dimasa arideng pen apran kedamvek ahem asor atum aphan prapjin pen Autonomous Council atum pen sitame kerap kepajirponji aphan alangli ahin pen choningri padopon. Ningkan 2005 aningkan Dimasa pen Karbi halaso kacharvo ahut alanglitum pen bang 16 thidunlo. Laso kethi along alanglitum non ta sorkar pen thang kerap longlelang. Bang kaprek atum longlo, seta alangtum longlelang. Kapanong kedo, atangka ta nanglelo, 10 crore tangka nanglelo pusi pu, 2019 aningkan. Lapen Numal Momin si laso abang proposal pilo, laso abang accept si, aphi abang ke tangka ta nanglelo pu. Lason thaksi Charchim along dak pen, dak abang atarik October arni ajo tengkhenglo, lapen laso aphi hadak abang ke 17 October arni Charchim along tengkhengphitlo. Hadak aphan abang ke kerap pilo sorkar pen, lapen neli ta hadak kacherapdun along haladak ke Charchim along kachekimo along CM amena alangli vang amatsi haladak kepiji aphan lamchak pitekanglo, lapen atangka donglo. Lason rat se ahut kachekimo arni ladak Langmili asor aphan ta neli nangtum nangdun pen nangcharjunsi keme pu vangsi laso team ladak non dharna dobom. Laso team atum hadak dunsi nangcharjunlo. Charjun pen CM kopi pen chipitekang abang hadak abang me-o. Lasi ladak la Langmili asor abang ta ladak lakh pho pho kelong ason thaksi prapjin pen longpo pusi pu. Lapen laso aphi abang ta longle ta longledet, batai hini kethom neli CM along chingki pidunlang. Lasi laso kelongledet abang ke pi apot tong longledet abang le ningduklo, pini ladak ako puthot alangtum chesong nangkok abang ke lake therak meme alamlo. Lapen neli ta la rong asor alongsi ningduk chepaklanglo. Lasi nanglitum kopima kipu laso alam abang klardakde, rat atum aning samse dak, specially Langmili asor, rong 17 nerkep arong asor atum aning samse. Lasi laso aputhak CM akehai aphan neli choningri abang lahelo, nangtum pen ingsamjin pen, aning pangsamjin pen, to tangka deposit longledet ma pu abang, laso abang klardak alam pen lamvoi kipi baute lamklar kipi si keme, pen akehai Michael Timung, Secretary, Joint Secretary, alangli in charge lo. Lasi laso aputhak puiposi Charchim asor longlok, lapen CM chechakdet aphi tame alangli abang pi un-elo, mate kipi aron ave pu kopuson si pulong poma, laso abang Karbi arat atum ning samse, specially neli ta ning samse, lapen kadokave atum karjulong atum anta ning samse, aning duklo. Lasi kelong nangji atangka jongsi dokoklo pute atangka ra dolang, athe haladak jongsi 41 bang 41 jongsi 5 lakh, 5 lakh long pusitame 2 crore 5 lakh baji. Lasi 10 crore jongsi atangka nanglelo pute non 7 crore 95 lakhs atangka do nang hala. Lasi neli la-an chini unte sita laso aputhak laso atangka abang konatsi kedam ma do abang kaprek ASDC pen kachesong ahut kethi ahut aphanta pilo pusi pu. Lasi ko-an ma kipi kipipe kadokave pen rat athengno la neli ahin pen klardak alam kipiji aphan neli ahin pen chonningrilo. All Party Hills Leader Conference, APHLC, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar sitame labangso kachesong along chetongdun. Lapen Langmili havar along sitame Dimasa arideng pen apran kedamvek ahem asor atum aphan prapjin pen alanglitum kelong nangji atangka prapjin pen kipiponji aphan sitame alangli ahin pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri padopon. Dharna donang seset abang ke isi ningduklo, methang aphan chijinso me chitherak me lapu-an angdeng nangleroklo. Langmili arat atum halabangso ningkan 2005 ningkan ron mei along apran kedam nang atum aphan dak pen sorkar pen kalana dunji kali, ahem adit kekimpi dunji kali si non lapuson tovar alongsi pangni phrong, tovar alongsi parjap phrong, lapuson kachesong angdeng an kevandet abang ke isi ningduk meme alam pinaklo. Lasi isi sorkar atum a-ot isi kachelar nangji abang lalo, komatne atum dharna dolo, komatne atum chesonglo pulotangte aning jangje rong titi. Lasi hala aning kejangje abang chibikoksi, hala dak arat atum pi apotsi kachesonglo, kopi apotsi dak dharna kedolo, halaso abang chini nangji pu abang neli pu abang ke. Latum aning keduk aning kesung alam abang chiniduntha. Lasi non neli kachiningriji abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum lapen officer atum sitame alanglitum akesung alam abang chini peme nangpo lapen lam abang ke aning pangsamjin pachehokjok alam than thek nangpo. Aning pi-oi lak pulotangte lapusonsi lake dambompo. Lasi neli puji pu abang ke kedamtang hala dak martyr pu atum aphan kepanong pen crore 10 atangka kedolo apotsi non kachini an abang ke crore 10 atangka ke ik-elang netum kachini abang ke. Lasi hala kachesong along kethidunvek atum aphan ke lake pivek nangpo theklor alamlo. Setame hala non Charchim aron ahut tame kephodunvek atum aphanta piponlo apot dak Langmili arat atum ta halaso aningkan halabangso isivet alamthe pensi kachevoidunlo gente. Kopi apotsi ladak hini along ko kephlak thudaklo la. Isivetlo ke la. Lasi pipon rapet non, pipe te pipe detlo, piponji te pipon rapet non, dak kephlak kebeng kephan abang ke avedet nangpo, lahelo netum ahin pen kipuji ke alam bidingdelo. Athema haladak ke pi-etlo kente, Charchim along ke pi-etlo kente. Kopi apotsi isivet aron amei along kachevoidun atum pi apotsi longthuthedetlo. Kopi apotsi so kephlak dokoklo labang ke arju nangkokpo. Chini ingtungduklo labang ke. Ke neli dak council atum aphan det neli adai pipe, dak abang ke ilitum rat atum hamphang atum an tame dak isi kechokche do. Ilitum kaike tame lapuson konatma ahur kechodut, konatma arong kedo jot hala dak adim an aphansi itum ke chematha chot mate chinidam chot titi. Lasi itum la kachini ta kapachetang thekthe apotlo. Lasi non ephrang kevangji an abang ke ilitum halabangso apor ahut komat atumsi kephodun set ma halatum an aphan ke akarjong aning kepangsamji aphan ke ilitum ining chibipon nangji. Rat pen thangnat le rapdun thekthe seta aning kepangsam an ke klem un. Apotsi non pining tame non apor nanglelo jo. Non chiklo joni jonthom phite nanglepo, laso ahut abang ke neli tame inut hamphang along inut rat asai klem abangpo abangphu pen arpu chi-enpo, labangso non Langmili rat aphan sitame itum ning chibiponji aphan ke bor-iponpo.